ia tātou tūlai mai loa le nei tai ao le amatalia le tātou taulanga vi inga. Praise God. Everybody stand up. Let's just honor God together and worship. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ta pena ilo loto le nei tai au fa mai le salamo lona mata upo e valus fulu ma le iwa o le alofa mai o Yehova o te pese ai lava e whaavavau. O le alofa mai o Yehova o te pese ai lava e whaavavau. Praise the Lord. Because God loves me, I will sing His praises forevermore. Praise the Amen. Lord. Hallelujah. Tula ia le nei tai ao wa e moli mawina ua o moli mawina le alofa ma le anga le lei o le atua lea. Because we made it to the house of God this morning. Hallelujah. Ono mawai oe o mawai a ole malosi le nei tai ao. Why not stand up and give God the glory? Amen. Amen. I know that everybody's tired. I know it's cold this morning, but let's just be still and stand in the presence of God. Praise the Lord. E tau tau Hallelujah. watu no na lei ma e bese ai, ma e bese ai lava e whaavavau. A wai le lei e wha maoni le atua. Hallelujah. Prepare your hearts this morning as we stand before God. Hallelujah, Lord. Heavenly Father, we stand before you this morning to inato mato tangata I lau fio. Wa e sila fia tama I loto lau whanau le nei tai au. We just want to stand in your presence, Father God, and say thank you. Thank you, Father God, for your faithfulness. Amato moli mawina lo wha maoni le vaiaso wa tuana iatu. O lo mato moli mawina pea lo le lei le nei tai au. Holy Spirit, may you take lead as we worship this morning. Praise the Lord. Tai tai au e nganga pa ia I loto lau whanau. And we stand and we rebuke any works of the enemy, any spiritual distractions, Father God, this morning. We rebuke it in the name of Jesus. But let us honor you, Father God, with all that we are this morning. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Praise God. Praise you, Lord. Hallelujah. There was something in that song we were singing before. And it's called The Love of God. You see, the sun can shine during daytime and the moon at nighttime. It's forever. This is the love that you carry. No matter where you go, you have that light shining with you. Amen. So as we sing of like the light of God, you cannot hide from this light. We cannot hide from this love. Because it says in the Bible that nothing separates you and I from the love of God. Amen. Thank you, Holy Spirit.
hallelujah. Meaning whatever it is that you are doing in the presence of God, let it be from your spirit and in truth. Praise you, Amen. Lord. Hallelujah. Awa te tu fa ngale taimi e te alanga inai le lei Hallelujah. o le Glory alofa tu Jesus. no le o le atua Amen. ya te Hallelujah. oe. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, Lord. O le alofa mai o Yehova o Hallelujah. te pese ai lava e whaavavau. O te pese e whaavavau o na o le alofa mai o Yehova. O te whaailoa atu i lo ungutu lo whaamaoni i lea Amen. tupulanga ma lea Praise the tupulanga. Lord. O le leile o le atua, you know, we Hallelujah. get to testify of His goodness Amen. and His mercy. E le tai lava i loa e le tangata o lo moomia Yesu. His goodness if we don't testify. Amen. We get to worship God with our mouths, as it says in the Hallelujah. scripture. Praise you, Jesus. Amen. O te whaailoa atu i lo ungutu, lo whaamaoni i lea tupulanga ma lea tupulanga. So don't just stand there this morning. Yes, Lord. Whaongaino tato ungutu se itulo. E alangaina i le manumalo leo le tua. Amene. E alangaina ai le vi inga leo le tua. As we Praise sing you, this Jesus. song, be here, be present. Amene. Glory, glory. Tuatulo loto i lea tua. For He Praise knows you, you. Jesus. God knows you. And God sees you. Amen. Praise the Lord. All the saints
Amen. Hallelujah. As we sing this morning from my ta'watu ile tayao, nona lele to ta'watu fo ile polo na fa'amao. It is something that we must have. Amen. Glory. As I declare earlier in the word of God that says, asulule la ile tayao na malamalama lea asulule masina ile po na malamalama lea pongsa. Amen. Hallelujah. But the love of God that we carry, Amen. it's Praise the the light Lord. that you must have every day. So the thing with Glory, praise Jesus. is that yes, we can end our praise and worship this morning. It's something Hallelujah. that you live by. Amen. It's something that doesn't end. So no matter Praise how the hard Lord. the journey might be, the thing with praise is that it doesn't end. Hallelujah. Amen. Even if you don't feel like praising God, That's right. you give it anyways because that's why God made you and I. Amen. La fire Hallelujah. itawa. Thank you, Lord. Yato ifa fo yatu levi inga le atua. We always Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father God, this morning Thank you, Jesus. as we stand, Father God, in your presence. Hallelujah. Au mato su waita mai le mamalu. Male sili sili ese o la wafio. Tofu ima to malengoa. Each of us have a name, Father God. And every one of us, Father God, you know and have called us, Lord, Hallelujah. to be here this morning, to Praise praise you, Lord. together in this house, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord, for every heart that is here. Thank you, Jesus. Tamale mato ainga ekalesia was yasile nei tayao. Praise the Lord. Tamale nau nau ta inga leo mato loto ya mato to e whaafoiatu. Amen. Levi inga. Glory, Jesus. Le mato taulanga whaafetaya te oi. Hallelujah, Lord. Hallelujah. For it is never enough. Le tai tai Amen. lava o na lava tama upu e whaamatala inai. Hallelujah. Loa lofa tu noa ma lo whaamaoni a i Thank you, mato. Lord. We are able to stand before you this morning because of that mercy and that love you have for us. Upside to mouth. Whaafetai, lau whaamalolonga I lunga lau whanau le nei taiao. Whaafetai ta ma yo manuia, I lunga lau ainga e kalesia, me se lau whanau le Amen. nei Praise the taiao. So God, this is your praise, Lord. It doesn't end here, Hallelujah. Lord. May you remind us every day, Father God, that we get to breathe in this life, to give you, Yes, Lord, Lord. the glory. Praise the Abatu le Lord. mato whaafetai matau sa watu lo lele. Even with the actions that we live each day, Lord. Whaamangalo fo ilau whanau le nei taiao. Wa Hallelujah. e sila fia mai langita ma I mato tai tō tasi ma mato loto. Praise We the pray and we ask, Lord, that you please forgive us. E taimita ma mato te le. Ato ato ai lumalo fio. But we pray for the covering of your blood, Lord Jesus, to Thank you, cover Jesus. each and every one of us, Lord, as we stand. Hallelujah. As we stand in this peaceful place this morning, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bless every heart that is here. Ayay fo isay si olo sau, ma se loto tinga, po se loto mafatia le nei tayao. Amen. Praise Pa the ia Lord. tuai o yang pa ia as we stand in your presence. Heal them, Father God. Set them free, Father God, in Jesus' name. This is our worship, Father God. This is our praise to you. And everyone says, Amen. Amen. Hallelujah. May se patevi ele tuale nei tayao. Praise the Lord. Abese ata, smile to your next door neighbor. Amen. Praise the Lord. A beautiful smile. Abese Hallelujah. ata, hallelujah. Praise the Lord. Ele leile tua, taimi umalava. Elelele tua. God is good All the time. and all the time. God is good. Don't ever get tired of saying that God is good. Amen. Tell your Praise the neighbor. Lord. Tell your neighbor. Don't get tired of saying God is good. Amen. Yeah, don't get tired. Praise the Lord. Pese maisisa so pese. Hallelujah. Lene tayao. We'll just sing this song. Feel free to walk around and say hi or just dance. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Saudi elaw siba. Hallelujah.
Hey. Oh. Something's wrong with you. Amen. Praise You the haven't Lord. moved from your chair. Something is going on with you. Yes. Amen. And the question is, what is wrong with you? Amen. We came here to freely worship God, adore Him and honor Praise Him, the Lord. and give Him all the Amen. glory. Thank you, Jesus. And now we come and just stand and watch the team singing, Hallelujah. or the person next to you praising. Glory. Amen. Glory. Why don't you turn your neighbor and say, hey, what's wrong with you? The praises must come inside of you, not from the worship team, Amen. not from the Praise man Lord. of God. Hallelujah. Amen. Praise you, Jesus. It's a tawana puna ito tonu yate oi. Praise the Lord. It's a tawana yaile oli ole tua yate oi. Amen. Maile tala tai aule nei. So se me susulu aile la ole tua. It's a tawana yai le oli ole tua. Male tangata wasau le fale ole tua. E loto fafeta yatu ile tua. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. And I strongly believe we've been everywhere this week. Hallelujah. Masawa kuyi and masawa to you. Amen. Praise you, Lord. Hallelujah. Praise E you, alanga kuyi ai sawe le ilo alanga ile tua. Amen. Hallelujah. Praise the But I Lord. was a popo vi ile tua later out. Say amen. Amen. That is why worship is lifestyle. Amen. Something that starts from you, your family, your household. Hallelujah. Ito tono lo mota malo lawa ite saupo so se me te angai ai. Ele mawalalo le vi ingo le tua. Amen. Oile toa. Ya waiwa aila ye ye. O Yesu le toa. Amen. Amen. Praise the Lord. Aka alo lo toa. Yes. Go toa. Ai sau ia tapua ile toa toa male tupu Praise tupu. the Lord. Ele ilo faise tala ile tua. Amen. Amen. Praise Are you Jesus. okay? Amen. Ia nei tai au. Ele fatulanga ina mea le tua. Amen. Vi ia le li. Leua tatou mafuta male au auna le tua por sunga fa fianga. Hallelujah. I'm pretty sure e ia il tangata ile ipa ile au sunga fa fianga. Praise the Lord. Amen. Amen. Or me, or the team, or the other person in the house. Praise the Lord. Go and hug somebody this morning. Hallelujah. Amen. Ole alofo ole tua e mafana fana. Le la toi ta mal pesele au. Go and greet someone, hug someone, kiss someone, and say, "Hey, bro, how are you? God is good." Amen. Praise the Lord. Don't wait. Go and greet someone this morning. How are you? I haven't seen you for a couple of days. Praise the Lord that you are here safely. Ia mai suma ia familia ile wauna le tua. Ia se pa ia tol tangata o le tua ia te oi. Go. Tulo no fo elo fatalo fo tatawa inga le tau. Ya sawia. Lese malo mautinoa. Wai manui ai. Oi ole na faia me sili moi. Lalo.
whanau le tai au. Ato whamanuina lo suafa. Tango e whala eile tua ilona mi iwa. Amene. Roe le tua. Baptai o ba venga le tau. Baptai lo mamanu. Ese. Roe le tua. Baptai ese. Yo, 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 yo. Te pese tasi mai ai. Ia oe le tua. Baptai a nganga whaia. Hallelujah. Yeah, alala mai mamalu le tua le taiao. Thank you, worship team. Pamanuia tele le tua ia te utau whanau. Mai se foi o le taitai viinga. Tusa maltou wala awina. Malo le tapena. Malo le whaitaulanga le taiao tatou ainga. Mua ona whawheilo i atu i le whaia maulungo o tatou i kalesia. I tamā matina mātutua o le au whainga luenga le tua. Ia se ia o lava i tupulanga ma whanau o le tatou i kalesia. Whatalo whātu suafa o Yesu. E se le au le lei o le nei suafa. O le suafa wai au le ai. Whai ai. Maybe you are proud of yourself, but people say you are so wonderful. Amen. And I whai on tātou maua ma le sunga le whawhiangainga. Ia malanga mai Samoa, tātou whaitaulanga ma whaitapua inga i le tua nei tai au. Ia vi ia ai le tua. Say amen. Amen. O te le i whelai mua i le sunga le whawhiangainga i a sopi. Ai o a ostangata e fia te le whaalongolongo le upua le tua. O le sunga le whawhiangainga malanga mai Samoa. O ia o se missionary, o ia o se whai evangelia, o ia o le leo mamoe, o ia o le profeta le atua, o ia o le apostolo. Say amen. So not for pa o le tau momoli atu ia te o ese mea e pito silio na pele i lo loto. O le ale mea leia le atua. Say amen. E la por kalame sunga ya sopi. Atai au. Ole tu ina tu leva no sunga le fa fenga inga. Se fai se moli mau. Tu leva no le au na le tu o sunga ya sopi masalo le ole wala le ala la ile sunga le fa fenga inga. Ia le mafu. Tu pulanga le alofa le tu amene. Vi ia le li
Nei la tae au, ave se pati tu ina atu le sunga le whawhenga inga. Se moli mau mo I tātou nei tae au, ia o na tātou whaalongo le upo. Talofa lava. Tulpa ia ma le mamalu ma le maualunga o le nei tae au. So I sunga whawhengainga, tua, ma le maawe se ese o tātou a inga I tae au le nei. Ia le tua. Ese a wala le tua e whaamunuia mai ai mo I tātou. O au fo iau se tangata o te fia e. Tau le upo le tua, muli mau le upo le tua, ngā lue ngā le tua. O te loa langa, o tolo ua langa I whai asi umi, o na ai lela tau mwhai whasoaso antu ia le alofa o le tua. O au o lo ungoa nai saulunga o por kalame ta lai ke wiso o ngalu malimana topi vaenga. Whaktai le tua o nai ese le wala au le tua. Mo I tātou umalawa, tofu I tātou ma le mea lofa, wa a mai le tua tātou te ngālu lue ai. O iai nei ia o au alo o peifi au I le nuu lea o nuu fou I o pia. Ma te le mamau tele le waa ma le sunga toi ina ya whasio, e whelangolango mai lava, o nau whasio o lon tua fine matua lea o te nofo ai. Mi ia la lea tua ma whaafiteia lo nanga le lei. O lo ua langa e sa o whaola ina ia o te loa e whaapea nisi o sore ia o ke le kai kai o whaangau ngā kai. Na o whaola ina ni tau sanga e awhi se lau fitu lima. Au ale e o ti in tau sanga I fitu ono. Au tau sanga I fitu iba, tau sanga le na ona le tua, ia o whaalu penga uma ia e pe ona I lau sila fia ma I loa ai e tangata o au o le misionare, o le whai mga lia, o le apostolo, o le whai whi au, ai na o le tu mau se ia o le ngata anga e whaola ina o ia. Au losia o le vi inga o le atua. Au ngā lulue I Samoa. Tangata tā lai. Ai tau sanga I awhi se lau fitu iba, o tau sanga le na o wiuai, o na abe lole a o le kalisia le nama I taimi ia le ipata. O whaifi au mai ai I tau sanga e fitu iba I le valu se o loto I pue ia le ipata. Valu tasi le valu lua, ua o I sati toa. Ao le valu tolu anga I le valu wha, ia ua o whaifi au mai mata tofu. So o I fwai mamavau. E tele nu ua I pe ona au taratara no antu nei taia. Ona o le wha o ngā ina I le atua o le ola. A laia ma wha atu ma mā ngā lulue ai. O fwoi e pe ona. Nai ai. No ui fasto uta, fale asiu, fia e au. Ile taimile nei e pei ona o tala no antu, fia po ile au na le tua sunga tui ina ya fasio. O te sosoani, revival, wa onga, o te aungo fia laba o te alu, e fai ona, ile ngata o ia o tua ngane o matu ai. O le uso I le ngā wenga le atua. Lia lava la sautala o nai, ina ua mato ua mai New Zealand. O tau sanga ea fiu se lao I le lua afe ma le lima. Tau sanga le nto a mato ua mai e New Zealand. O mato ua mai, le wan mato ngā wenga I Samoa. Ba fau lava, talo le al mato a inga o na ma whanau, ia manuia o langa o nei whanau. O te ilawa I le wha manuia mai o le atua, I se awala na awala mai ai mātou, o na ua mātou ngā lue I fasto uta. O umana na umsār falsā le
kalisia le na mai ai ya ai wili atu le tamaloa po ile atoi ta i sunga ya la ai la ula a mai sopi pa tai ma longa due e u fia fai atu ase mea lofa mo oe ya le sau noi ai fa mai o te mana au tau teo mai o mai e ta fau levan tau ngā due ngā le atu tau whiawa i so ona ngā due ngā le atu te mana o whia te mea lofa mo o tau mo o dua ma lua whanau o mai ya tu de sponsor mo o tau o mai ta fau tau tau e watu ai po i lea toi a matalisi mea o ngā due ngā le atu tau sanga le lua awhi maleni ai te o mantou o mai ai mantou te le iloa au wala le tu ia ale upu masani la wana o tau tala ai e whapea mo mor pe te rum tau koe tolu fai upu e spuru mare pa amu ia le tangata i tinga ina ona o le ami o tonu ai tinga ina ngā dua ngā le atua lahi ai le atua na te tau ia oe lahi ai le atua na te whamanuia ia te oe ngā lue i tantou ngā lue pea, whai mai e suila na launga, ori ma fia lau. Wa oi le langi lo tātou tau i te. Au mātou o maila ni mātou mai e tāwha pāu. Ai mātou te le iloa o le awala le ala ambau ai le nofo mau mātou. Pi ia le atua, le o whai atu e, whai venga o le atua. Pa popo le si tonu māsina e, pa popo i wa ono māsina, awe i tu tonu mātou pepa. Me o fofongia e ono ama sina e vili atu. Ya. Fai mai le interview. E fai mai al telefoni. Ngā luenga le mamana le atua. Ma mau ai lo mātou nofo ma. O mātou no nofo ai. E loa oe leo pa longo foi nisi. Ngā lue i ai lo waso. Spulu tau sanga masina o lango i tua o tama loa lea. Ai la upet. Ia il taimina su ei fai au fai mai sopi ea te le la ngona ina lo walu le kalesia le tau su fai au fa tu le ai o te fatali le tua o te fatali la ma sei longa i fai mai le tua ia te au no fai atu le wale a lua fesfulu ono ma to mai e lo nei ono ngā luenga al whanau pa manuia le tua il whanau wa onga le taile universite le taine o maua ngā runga le leila bala o watali o le ala le anu pai mai tātou au kilana o whatu a wheo le taimi le ale atua o tātou wau o mātou o mai ma mai e le atua te au e whapea ia te au sopi whalau tele le mea tu e lo whale ie kau so pui alo ma lo whale fa umi au mai fa malo lo si au pau au fai le winga o le ma au te moe ma au te fai mai o le kale sia le tua e atia e lunga le papa e le ma fai pai to au se oli o manu malo ye so le fa tolu le ina mai tala noa ma le tua nampo o nango po famu matua inga o ka fai mai le tua la fai le lotu a fai mai se mea sa o name o te fai ali mai le tua ta umai le tua le aso e fai ai ma le temi e fai ai le lua a fes puru ono ia le tua le loa no fai atua manuia lotu e umila o la fai asi le ala utala no atu ya te oi le o le tua ma fai au ai pe ia on ta ua i nei ma to se e rola ia i le hola kansole i papa toi pa ani mai foi le tua maua e o mai le taimine nei la fai ia le lotu i le fai au na tu ia le ngaduenga ai ma po i samo le manu wia ngaduenga le ala utala la ona ua maua mai le fe au mai le atua sopi olo e samo e le se filinga la ititi ona o manuia ma whanau wa musu fo loma tua e alu
o pat usta I mai fi awale mai le tu atate o wa ola le termina wa wala aule committee fa foi le tu ya na mai le fa mai le sia ila te yo fala fa mai ke lu ora sa mo le alme le lu me fa sa au le mang wi loku le mang wi loku e mo fenga lu o ki ai lo o fa a fa yo mang wi loku e le mang wi ya kia ma mang wi ai le tu ai ma ke le o fo yo ngi la ngonga fa tanga ma ke o ni fina ngalo le tu ia le tu ma o loa ma watu ale Samoa ya wa ya ile a inga ya wa ai lima faina ngalo le mele lotu alu ale lotu ya so uma e fai ai le lotu ai na ua na fai loa mai le tu ri kale sia le mate ai nei se kale sia famu via ina ile a e alu le bala au le tu e manu o lau tala la no lo mo onga saya o fia fa wa la mele o tala ai la le falenga no ma o ai bala o via ma o ai ma wat ala sui foi la ia le sunga ya Paulo hele Mikae ya wa uma ne fa mai foi pia se me fita no ya o fa la me o tala no mai nei ile mele o le tala inga. Pai mai, seo te mana o iei whaipi au no whai mō mua ia. Ai nga te le tali ai. Ai te talia lo latu e whaisau por kalame lunga TV. O whatu, te talia. Ai mai se masina se o te talo ai le tu. Wa umar masina o no wanu lo le whaipi au mo whatu ia, wale le. Da, whaila la por kalame le. Mo tangoa tau Yesu le ngoa por kalam. Ta lai te viso. Ta lai te viso. Fela vale la, fela me tātou te iai, fela puna vai tātou te iai. O rau tala noa ia te oi. Tātou tā lai ia te viso. E le whaingo fiera o por kalamea. Wa waso uma. Waso uma. Ala i tae au. O nuu e whaisi ma o ma vai lima. Te ala i tae au isi a soma te o ma matu ai. Latu e tā pua i la ura unga i le aso. A uma na pu e le spor kalame pe ta i dua le aso. Ya o le si wale aso e tasi o toe watu le si aso. Pape na te iloa la utala. O le toa tele o tangata. O whaamoni ia ina i o la tau lota. Ile nei por kalame ta lai e bisa ala sa me fia po ile wa feilo ai male usa au na nei ya te manta la bai pe ona yai ya nisi po la tu to dua atu ya bi ia le atu o le terminate tu tanga lue terminate tu te au nai bi ia le atu pe ya ona mai o tua musua sa ya onai ele foi pone tia ia sia kinga per mai wa lisi le me fa fita ia no ma o sambo wa via ma u am tangata pensione ni si ia le tu la mo wana na nai se leni e faielta vale e utuelta vale o te alwa por kalame wa le se tu peton ia mai ia ele por kalame na ola tu pe o te so hani anga il por kalame male TV samo pero te le yo tu pe le tua te ma ai nga le tua le ta tu te ya ma mai ma ti to fo i la swa le la saudi a or me si silia o fe lo ai te oilus o mata pe o tal no lo ma fo fa o ma fa pe a wala ni sila ele mfaina na toi mona pu e mai ai ono lela pe umino tau pele wasa ye por kalame le ta o manai nei le siu sole sa ya sa o foi nga wenga i fo i siu sole
e puela na por kalame le po e mata ai ya pu e ku ile le pakale ata to ya pe ona ya o le taimile nei ya ia le tu o tala no mai fi au e fai atu sa mo di mau e fa ma losi ai oi ia le tu o au no fi au mai ya o isi e kale sia ngal kolua kangaka ka sia le ainga aya nga due pe te fai ale le tatou ngā lulue o le atua na te amaia tangata fai mai le mau foi le i le ngā luenga iwa fai upe tolu spun mantasi ona fifile mule o le kalesia mafana o la matatau a ua whaatoa teleina le kalesia i le soani mai o le nganga pa ia o le atua whaatoa tele le atua whaamanuia le atua o so wali mai al kai au pe ona yai a o la tunela o fa mai o ia fa elo la man o fa o ke alu te lo tu ia la tala mai ya de wa lai ona tatu ma putai ile nei kai fia ya ona yai fo ile ya sunga ya fa sio i ma to fo i ma tanga le ngata ilea ya walu sawai ele ma fa o te latu ai sunga waita pe o se me fia ia le tu mai ole amanoa o te la unga pe faia onga le upo le tu pa tai le tu e lua o lo as fa na o lo wa o le a fine o lo wa tali ia ma o le tau sanga le nei na atoa i lo fitu spulu dua tau sanga da so i valente atu nei ba ya so le ya da fa manatu ai lo fitu spulu tau sanga le wanga ia tu fitu to tatou te iai le finagalo o le atua le kalesia aua nei e faavaivai faamalosi leu fai atu no faifeʻau mai le tasi tagata lua tagata tolu tagata tasi le aiga aea iai lisi lotu na i fasitoo ona ma fitu lelei masina e leai ma seisi asiasi atu aea ae oo le taimi o te tala e le atua tagata na mai lo la ia le tua tanga ia family ia le tua ia te oi ia le ali ke ona tatou iai le tae ao nei wa o fia e moli mau atu le upo le tua ma lo o langa au ia le tua te lo e le stai o mga luenga lu fa person o umi se lo de tanga lu a pa ka malo lo ka ke fio e fia malo lo la mal tatou ngā luenga, e le aise malolonga. E le malolo. Le ngā au tū le tatou mau lea, i le mau foi le fai mai. Amu ia lea au. Pe a maua mai. Se o ngā lue pea. E ho o ailona laulu sina, fia pea le li. Ia le tua. Whaktai mo le amanoa, whaktai nei tai. Te lola uta, tasia la utala le fai atu. Pa men mantou fale ia la ufana. Malolo ia o rua ranga e malulu. Ia. Pa mantou a inga la mukuafu lula no fai. O fetu lea, ia. Ai e le ma fai ana wa sea la uta uti nonga lea. O la uta uti nonga lea. O te le tia ia se loto. O te le tia ia se loto. Te le tia ia se sa. Le anga o la uta uti nonga le le atu. Po o te mai, o ti ngā ina, po le ape tele le pisi, o te adua le loto. Mea fui lea walai no, o sa wani mai, po te masani lea wauna, matutua, ma o tau, pe o te le masani, po te masani. Tātou e le tau wha masani. Tātou o le whanau. O te fia. Pai atu lea tau tinong. Ia lea tua. Le upo lea tua. Ia i lea ngani leo lea lii. Mai. Ia. Ia lea lii.
te malosi, o te malosi. Ngalu e pea tatalo. Pina upea, ua maulo ulo toia, o elo atua, o lo umana, o te mawhai ai, mea u pele funga mai le vine, le mati le olive, fa umatia le la fuma moe i le fanua, tu mau lo u fia ia, o ele mawhai, o na sui a lo una, na te malosi. O te malosi, pese o se tau tinonga ia te oil nei tai au, tu sa lau whaafonga i le moli mau, ta talo, aleluia, fina upea, ua maulo toia, o elo atua, o lo umana, o te mawhai ai, mea uma. Awes patevi ia le atua nei tai au. Amen. Wow, what a testimony. Matautia le moli mau nei tai au. Amen. Your commitment, your calling, continue the work of God in your life. Whaau le wala aua le tua ma le finangalo le tua ia te oe. Say amen. Pe ona utufa mfaso ia te oe tele o taimi. E le o le tofi. Aleluia. A o le wala awina ua wala awina ai tātou. Ia tātou o atu e whai nuu malava maso. Amene. O oe maa o le so. O tātou o le whanau o le atua o filfilia e le atua. Tātou te o atu e tā lai ke riso. Le whaolatanga le atua i ainga i nuu maa ai. O so se ala ma so se manga ala e te tau ai le suafa o Yesu. Le anga le suafa lea. E whaolaina ai tātou. E manuia ai tātou. E manuia ai ainga. E manuia ai le lalolangi. E manuia ai le si o manga nai te ai. Say amen. Paftai lai le tua ono le moli mau o le sunga le whaafia ngainga le nita e au. Langa sa u whaalongolongo fo i le moli mau o le sunga le whaafia ngainga i le whaataltal noanga ma le sunga le whaafia ngainga i Samoa. Ia moli sila fia. O le tatou Global Lea Kingdom TV. Ia o lo whaipa anga ma le Remnant. Po le TV sfulu i Samoa. Ia lenga lua i le sunga i le whaafia ngainga. Amen. E whaaftai fo i lai le tua ono le uso au nei Karl. Le ute mana tua le saunoanga le whaife au. Le pe iai por kalame na pu eina i nei. Ia tasi lea au nanga o lo tatou whaipaanga. O le visiona al tatou e kalesia toi whaamanatu ia te oe. Whaalau tele le malo le tua. Our vision is to extend the kingdom of God. Lua,
Our vision is to evangelize the world. Ia tātou whaatala lele ina le larangi ai amata mai whea, lou a inga, lou tua oi, to tono o laua onga, o launga luenga, so se mea e te angai ai. Male mea lona tolu. Our vision is to embrace the word of God. Amene. O oio tangata e fia le upu le tua. Amene. Fia le upu le tua. Ai fia le upu le tua. Ona e fia le ta lai le tua. Ona iai le ia te oe le nau e ta lai le whaolatanga le tua. Fai lewa e manuia ta lai ke riso. Sa isi ilunga lu au pa fai wa e manuia. Le ai. Amen. Hallelujah. Turn to your neighbor and say, continue the call of God in your life. There will be a time you Amen. Because as disciples of Jesus Christ, we have to develop, we have to train, disciple, and send you out. Amen. Ele ole tumu ole lotu. Hallelujah. Ele o stauwanga lotu. Ia o atu le fina ngalo le atua I tulu inga le larangi. Pe a whailo tiute malo umta whaioi ta lai ke riso. Amen. Vi ia le atua wai whaafonga le moli maua le sunga le whawhenga inga. Ia masalo e matua ia le whawhenga inga I tono le whale nei. Amen. Ia maltina matua wa fitu sumon tupu foi. Aftai le atua le malosi. Amene. Oli lea ma le fia le tupu I le loto le tangata. E au mai e le atua lana wha malolonga e fau pe I taimi uma maso uma. Amen. I ia le atua, rea lausunga le whawhenga inga. Ia masalo le vai aso nei tate mafuta I o le tato studio. Lewa confirm le mea watu e le atua I lo loto. Pe whaafifea po kalame pe ai anga I mai nei ni usila. Ia e tele le au nanga I nei. Ia ai o le atato mafuta le vai aso nei. Ta lai ke riso. Wha wau le wala awina. Amene. E le o le ingo le lotu. Praise the Lord. Aua ni tato mita ono ni ingo ni lotu ai mita ona o ke riso. Amene. O le soto lam tau po sumal whao nao le ama wais wha malosi mo tatou tai au nei. Lewa te atu le atu vasa. Lewa tatou savalia leisi afalo na lua o le tau sanga le nei. Lua afe, lua sfulu male ono. O te le malama, o te le iloa po le ale tūlanga nei ei oe. I lau savalinga ma lau au nanga I le atua. Peo ne e whaafonga I le moli mau o le tangata o le atua. O lau tau tinonga, your commitment to God, e ese malita ua. Amen. Vi ia le atua. O lau tau tinonga, ma le wala awina le atua ia te oe. O se mea e sili o na tā ua atu le I lo seisi a mea. E tā ua atu lau ngā luenga. E tā ua atu I mea uma o lo wala awina ai oe. Po nisi commitment. Amen. Ele whaapela e whaalea o ngā ina isi commitments po isi me tauna whai. A ia sao lau whaamua. When we prioritize God, God will prioritize your family. Amen. When the pattern is right, the glory of God will fall on your family. E saule mamano le tua, pe a sao lau whaamua. Amen. E tupu le oli ia te oe, pe a sao lau whaamua ma lau whaamua. Amene, le ale wingol tala. God first. Amen. Not family first. God first. Amen. Every other commitment is second to God. Amen. Ayala il tai au ta mafe so ni mai la unga luenga le yaso. Ayalu ila ua onga ta mafe so ni mai la ua onga. Amen. Ai no foi lo mota ma lo lawa le tua mana tua la ufanau o lo ta ape atu le ne yaso. Hallelujah. Prioritize God.
Ile mtau pula le sumal faul tusia e soto e peon tato iai nei taiao. Now Pharaoh is pursuing the Israelites. Lewa tuli tuli mai e Farao ma ai kupito Israelu. Ai tato vava ai le fai upu le sfulmal tolu angal fai upu sfulmal valu. O iyo lo ta oto ai le tua famaoni. Amene. O iyo lo fai lo mai ia tei tato. O mea umana ta pena Farao. O mea uma lo tau mawhai mai ai Farao. O mea uma lo angai mai ai kupito. Wa leva ona foi mai ai le tua. Amene. Leo tātou savalia le awhalona lua o tau sanga le lua awhe lua suma le onu. Amene. Sila fia e le atua mea uma. Amene. Aleluia. Mai tala tuspa i o lo nofo i lalo. Ma lo tu la i lunga e sila fia e le atua. Amene. O a mea lo tuli tuli loa mai a te oe. O a whawhi tauli ma tofotofonga. O whainga tau le wala awina ma le au nanga i le atua. Wa lo na sila fia e le atua. Say amen. Amen. E tā pena mai Farao. E toi mingoi mai ai kupito. La le wanga i atu le nuu o le atua i le nuu fola ina. Why? Because God foresee things. E poto le atua. E malama le atua. Amene. Ai tilo mta upa e tolo tusi lea e soto. O ina tala noa ai le atua le tangata o Mose. Mose wau whalongo le oi o lo nuu. Amene. E mana o mia e lo nuu lana tu la fono o le upua le atua. Amene. Lewanga yatu Israelu, sami ula luma, ai kupito tua, oti luma, oti tua, wale loa Israelu po fea fasanga yai. Amene. E sila fai upule sumal tolu sumal valu. Fai maile tala o tangata o le tua, tata wanga i pe luma. Amene. Let's move forward. Let's press on. Amene. O a mea umalo muli mai a te oe. Leo tātou savalia. Le kuatalo na lua o le tausanga le nei. God is before us. Amen. And God is behind us. Mele leo te whai atu ai. E o tala noa whai upuia i le atua whamaoni. Al whamalosi mo tātou tai au nei. Let's move forward. Let's press on. Amene. Vi ia le atua. Whai mai le tala Mose le nuu o le atua. Israelu aua tote fefefe. Amene. E mai a Yehova le ola tanga. Amene. A tono lo yaise meo poloka ina oe. E te le oiloa tua ile matango fio le atua lo e au nai. A tono lo yaise meo lo fafefe ina oe. Amene. Le sami ula le te va aia tua Israelu. Fe me le tala Farao. O le tau I unga le na. Amene. E fa penga leo fili lista imia. Aleluia. E fai mai le tala le tangata o le tua. I nā tātou vava aia tuia ia Iova. Aua tau te fefefe. A ngā I pe iluma. Ka ngoi pōpōlo tua oi me fai ei. Let's move forward. A ngā I pe iluma. Amene. O a meo lo tuli loa mai tātou. Le anga I le moe le fili. E leo toi nofo le fili. E leo toi savali le fili. Walele le alu le fili. Amene. Aleluia. Langa o langa misiona le na. Alfa manatu o le tala le leimo o le tai au le nei. O le misiona Yesu na ia sau na ia maua e tātou le ola. Amene. Ma ia tātou maua atili I lava. Mai wa aila ia I le wha maoni o le atua. Uma mala I se fulu. Tilo atu Farao. Wo mai uma Israelu mamanuio ai kupito. Amene. Po ame le fili. Ma ana au o lo tau mawhai mo oe malau a inga. E malama le atua I te oe.
e silafia e le atua oe malau ainga. A le savali, o le savali o le tala le lei. Let's move forward. Press on. A ngai pe iluma. Amene. Vi ia le atua. Alosi o le upo le atua mo tātou tai auni. God, not on the Red Sea. O le tātou taula inga o le. Hallelujah. Ia mo o tau. E le whaia e mose. Amene. Sometimes we get tired. Amen. Let's not forget, God is fighting the battle for us. Amen. Manuia mo oe malu ainga. Amen. Lea fe meile a fionga le tua. E whaia e ia mo o tau le aso nei. A wao ai kupito ia tau te wa aia tu iai le aso nei. Tau te le to I loa lava I la tau e whaavavau. When we focus on the problem, when we focus on the issues, when we focus on the obstacles of life, when you focus on the condition that you are in, amen. But we must focus on God. Ele ole faafita uli le tali, ole atua le tali. God is the answer of everything that you have been going through. Amen. Prioritize God. Mua le atua I mea uma. Amen. Maile upal tuspa ia wa masani I tātou le whātua tua le whāmoe moe. Amen. But I can also say o le whātua tua o lou mauti noa. Faith in God is to have that confidence in God. Amene, pe whainga tā, amene, pe tuai mai, pe le vave mai le atua, ai whaia e le atua mo e. Amene, taula lo whaatua tua I le atua. Wha wau lo wala awina, a ngai pe iluma, awane I aise me polokaina au nanga I le atua. Pe mai le tala le atua ia mose, mose o le ale mea ngai lo lima. Amene. Al to o leo whaongai oe ma o le taimile nei. O le upu a le atua. E te tau tala I le wha maoni o le upu a le atua. E te tau tala I wavenga o le atua ono le upu wa o awina ai oi. Amene. Ma le mea sili o na tāua. E te tala noa toa tali mai tamape a loloto le lua mafutanga mtama. Amene. When you have that intimate relationship with God, every time you ask God, God will intervene. Amen. E ki kaule tau ole le atua I se mea. Amen. E te tala noa I le atua le tatalo. Hallelujah. Mai leo fai po suma le fa. Ole a tau Yehova mo outou. Ai whaalolongo outou. Say amen. Tau lau whaatua I le atua. E po suma lima. Fetalai mai leo Yehova ia Mose se ale meua e alanga mai ai a te au. Fai atu ia le whanaunga Israelu ia lato o atu pea ia. E vai aku ar sami ula ula e fai mai leo atua a ngai pe iluma. Amene. E ise meo poloka ina lau au nanga I le atua. E ise meo a tau whaafefe ia te oi. Amene. Hallelujah. A ngai pe iluma. Let's move forward. A oi, ia e si I lunga lo to o ma wha lo lima I lunga o le sami. Ma e vai lua ina I e o atu ai le whanaunga Israelu I totonu o le sami. I le aliti tai matutu. O au foi, whaauta o te whaama aina loto ai kupito. Amen. That is why the word of God said, don't fight your battle with your strength, your knowledge, your experience, or what you know. Amen. Awani tatou tauina le taua ono se mea o tatou I loa po lo tatou malosi. E whaia e le atua mea uma mo I tatou. Amen. O mea uma o muli mai a te I tatou. E ngoto umai I le sami ula ula e whaapei ona. Whaumatia e le atua o Farao ma aikupito. Say amen. Hallelujah.
La tau te muli atu fo ia te la tau. E vi ia fo ia au ona wharau ma lana i tu tau au malava. Ma ona kariota atoa ma na au e e solo whanua. A whonga wheu muli. Ona i loa le ai kupito. O au lava o Iova. E avi ia au ona wharau. Ma ona kariota atoa ma na au e e solo whanua. Amene. Vi ia le atua. Te loa ona mai e le atua tof tofonga ia te oi. Ele au mai e le atua tof tofonga tātou te le mawhaia. Ai au mai e le atua le tof tofonga ia te i tātou. E saunia fo ia le atua le au wala au mai e tātou i fafo ma le tof tofonga. Amene. Turn to your neighbor and say, don't give up. Asanga ilo tua oi mai whai ei. Ai aua le whawai vai. Vai o ngai ke ua kongi lo solo la tilo mai le tua. Lai mata mai le tua wai whawai ono wai whalango i lo malosi. Aleluia. O ai kupito ia tau te wa ai atuai. Tau te le to i lo atu i la tau e whawavau. Amene. Taula lo whaatua i le tua. Aleluia. E nei mau i tuwhia whaitawina ia o na whaumale o tātou launga. A wao le lofa tu no le tua ufo ina mai a te tātou. Ina ua whaata mau a inga ina o tau e ia i mea uma. I le upu uma lava male poto uma. That is our weapon. Amene. O le tātou au penga leo le upu a le tua. O le vi inga o le tua i lo ngutu po lo fufonga. Aleluia. Ma le poto uma wa amai e le tua ia te tātou. Le ua whaata mau a inga ina i tātou e le tua. Sometimes, e ngalo i whanau a le tua, le upu a le tua. Amene. Aleluia. O ia lofa i le tua. Sei si ilunga lo i pewete a lofa i le tua. When was the last time you prayed? That's how much you love God. Amen. Love God with all your heart. Amen. O tātou o le tala pepelo pe a whai mai tātou te alo lofa i le tua. Ai le fia whai tau le upua le tua. Amen. Alleluia. Wa le alofa tu no fo ina mai a te tātou. Ina ua whaata mau a inga ina o tau e ia i mea uma i le upu uma lava ma le poto uma. Say amen. A o ina tuto ina e le atua lana upu i a te oi. Whaata mau a inga ina e le atua oi le poto wha le atua. E sa vali ngā le whiria lai ki aka. Amene. Peo le upu o le atua pea wheo e manatua le upu o le atua le vaso lente anei. A whai e te fia le upo le tua. E ta tala i e le tua lauwa ai whale nganga. Amene. E ta tala i e le tua o tātou talinga whale nganga. E te iloa le i ngā luenga le fili. Amene. Vi ia le li. Whaaftai le tua. Tātou maua. Ana mea lofa. E ala ilona lofa tūnoa. Taula lo whaatua tua i le tua. Awa spate vi ia le tua le tai au. O le upu nā le atua mo oi. E oa mai oi. Seki tātou. Amen. You know what? E le tuina le avanoa. A whai e te le Italia Yesu e whai mali ima whaola i lo olanga. O lo avanoa le tai au le nei. Amene. Le anga o le aunga leo whai ngā mea o le whanaua le atua. O le ofo lo wola mo le atua. Amen. If you haven't received Christ as your Lord and Savior in your life, this morning is your opportunity to give your life to God, to serve God, and to honor God with the life that He has given you. Say amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ia le atua le nei tai au, tātou tu lai whatasi ma le nei tai au. Mafau le upo le atua mo tātou. Moving forward, pressing on. O loo whaatali mai manui o le atua ia te oi le nuu folofolaina. Amene. Amen.
Aua nei ai se mea e poroka ina au nanga i le atua. Hallelujah. Mea uma wa tā pena i le atua mo oi. O mea uma wa tā pena i le atua mo lou ainga. O loo ta oto i a ao le atua. Amen. Praise the Amen. Lord. Our focus is on God, not on the things of this world. Hallelujah. Say amen. Amen. O le au su mai pese le au. Tuina atu lo wanganga i le atua le nei tae au. Fai atu sautala i le atua. Ta maa wha fau mai lau savani. Wha fau mai le atua lau au nanga. Wha fau le atua lau tautala. Wha fau le atua lau waai. Lau wha longo. Hallelujah. Praise Te the wha Lord. longo ai le atua. Ina ia manu malo ina se nganga mo e malo Amen. fina Glory nganga. Jesus. Tu i le atua lo wala uina. Your commitment and your calling. Hallelujah. Hallelujah. Aftai tamal le tai au. Thank you, Jesus. O mātou whalongo i lo sifufonga. Mai whetalai mo i mātou le li e. Ai lava i le amataina o le nei sauninga ta mā. Whaftai mo li mau le tua. Whatupu te leina ai lo mātou oli oli. Whatupu te leina ai le tua lo mātou whatua tua. Amen. E wha wau le tua lo mātou walauina. Wa e tō fia ma filifilia ai i mātou Hallelujah. ta mā. Aftai le tua i whawhi tauli ma whainga tā. Thank you, Jesus. Whaftai le li ia i tofo tofonga manu i tau o le savaringa. Yes. E whai ai le tua ma wha manuianga. Mo i mātou le li i le mātou au nanga i a te oi. Amen. Glory to Whaftai Jesus. ta mai nei tai au i la upu. Whaftai ta mai lo wanganga tai tai a te Hallelujah. mātou. O Thank you, mātou la Lord. mona whatasi le Thank you, tua. Holy Spirit. Lo feta lai mai le nei tai au. Glory, Hallelujah. Jesus. Usu mai tātou pesa. Mātou whalongo ai. Mai se le alia le mātou o fie. E soifuanga. E soifuanga lue. Lau wauna i lona mātou whalongo. E whai masawari o tala le lea te mai. Whamanuia le tua ne kotu patonga. Whamanuia le tua i lau au au. Le mātou tatalo le alie. Le maua pea le tua lona malosu. Lona lau le lei. Le tinga ma le whanau le alie. E o le mātou whalongolongo i lau whamaolu. Ta mā o le mātou tatalo le lei tai au. Mātou mawina o le lātou oli oli i a te oi. O ame o mai le tua i le savaringa. Whai le tua manu i tatele i a te lātou. Au a le tua lau wala au. E whauina o lātou whaiwa le lie. Tai ta mai le whanau lo voina o lātou oi. Tau tua lo fina mano. Whamanuia le tua i lau au au. Whauau le tua lau whamano ronga ma lau whauunga. Tala i ai le tua lo tala le lei. Toi taipinga toi aso le lie. Matou mautanga i au te ronei. Whao peo pe ai o lau au au na le lie. Tau si le lie. Ulu whafo ma le ulu whana. Aua nei mamae le tua le whalinga o lau. Aua le tua mama o Samoa o lo tangi mai ana. Tama whamanuia le kalesia. Tama tina tama mataini. Tupulanga tala vou le tua. Nei le tua lo wana le lei. Mātou tua le lei whale. Le toina yo mātou loto le lie. E amana le lie. Aua fio. Whawa le tua lo mātou wala. Se tasi mai ai sa vali pe luma.
Amene. O le avanoa, aone i tuina le avanoa. Ai foi te mana o toi whaafou le lua mafutanga ma le atua. O le Hallelujah. avanoa e te talo mo o el nei tai au. Lord Jesus. Say amen. Amen. Si lau lima tau matau ia ta mal nei tai au. Mai whaatai tai mai le nei te talo. Hallelujah. Yesu ke risoi. Jesus Christ. O oi o le alo le atua soifua. Na e maliu, ma toi tu mai le tu ngamau. Ina ia matou maua le atua le manu malo. O whalongo i lau upu le nei tai au. Whaafitai a nganga pa ia. I lau ngā luenga mai ai. Wa oula ngona ai. Le malosi fou. Le anganga fou. Le manatu fou. E whaauau ai le atua lo wala awina. Whaafou mai lau savali. Whaafou lau tautala. Whaafou lau waai. O mea umau te whaia. Ia vi ia ai o lou suafa. Whamangalo au Yesu. O au lava o tangata angasala. Whamanuia mai. Ia te au malo ainga. O no Yesu. Amen. Whautaita mai lau upu nei tai au. Hallelujah. Thank you, Matou Jesus. whaafo'i ia te oelo lava vi inga. O la matou sauni le tua au le taulanga ma le sifuluai le tua. O meua e totoina i o matou loto le li. Matou te whai taulanga ia te oe le li. Hallelujah. Matou sauni le li. Ia e whaia ma le loto fia ma le loto malie. Ma le Praise loto the Lord. ato toa le tua. Ia aua nei mawai au whamanuianga le tua i lungo le kalesia. Whamanuia i ainga taitasi. O so se awala le li. O lo awala mai ai le tua le malosi. O se leni o mea uma le li. Lord Matou te Jesus. whai taulanga tua ia te oil nei tai. Au whapa ia. Ma whamanuia i le taulanga lau whanau. Ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Ia, lea. Amen. Au tātou taulanga ma le sifurua i nei tai. Au su mai tātou ti akono. Ia. Sau fia e lafo lau taulanga i le atua. Whamanuia i fo i le atua ia te oi. Praise God. Ia, su mai loa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Matata
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Ai se pati mo le au fai pese.